오늘은 여러분이 너무 잘 알고 있는 추수감사 주일입니다. И сегодня День Благодарения. 많은 사람들은 추수감사 주일의 기원을 미국의 그 어떤 추수감사 절기에 있는 줄 알고 있죠. И многие люди думают, что День Благодарения в основном проводится в Америке. 네, 그러나 실제로 이 추수감사절의 기원은 구약 성경에 있는 수장절에 두고 있습니다. Но День Благодарения – это праздник Ветхого Завета. 그러면 왜 하나님은 이스라엘 백성에게 수장절을 지키게 했을까 하는 겁니다. Но тогда говорится, почему же люди Израилева почитали это? 이 수장절을 지키라고 했었던 그때가 바로 광야에서의 생활할 때였습니다. Они говорили, что нужно соблюдать кущу, когда они находились еще в пустыне. 자, 이스라엘 백성들이 광야 생활을 어떻게 했는지를 우리는 성경을 통해 잘 알고 있어요. И через Библию мы хорошо знаем, как люди Израилева вели свою жизнь в пустыне. 원래 이스라엘 백성들은 애굽에서 400년간 노예 생활을 했던 사람들입니다. В основном израильтяне, они 400 лет находились в рабстве. 이 노예 생활이라는 것은 우리가 겪어보진 않았지만 간접적으로 이렇게 역사를 통해 알 수 있듯이 그건 정말 인간으로서 겪을 수 없는 고통이죠. Мы еще не пробовали, не чувствовали, что такое рабы, но в основном это очень тяжкое, тяжелое. 자, 그 어마어마한 고통에서 이스라엘 백성들이 해방되어 간 곳이 바로 광야였습니다. И израильтяне, они освободились от рабства и пошли в пустыню. 그런데 이 이스라엘 백성들이 광야에서 굉장히 중요한 것을 몇 가지 놓쳤어요. И люди Израиля, они в пустыне получили некоторые трудности. 일단 뭘 놓쳤냐면 애굽에서의 그 고통스러운 삶에 대해서 기억이 사라졌어요. У них стерлась память насчет рабства. 애굽에서의 그 고난의 무게를 시간이 가면서 잊어버린 게 참 문제였습니다. Была проблема в том, что они забыли те трудности, которые испытали в Египте в рабстве. 그러니까 또 무엇을 잊어버렸냐면 해방의 축복, 내가 구원받은 것의 축복에 대해서도 이게 약해졌어요. И они еще подзабыли насчет спасения. 또 이들을 향한 하나님이 구원을 해서 가나안까지 가서 해야 될 그 미션, 그들에게 준 그 사명이 또 희미해졌어요. И они еще ослабели насчет того, что они должны были пойти в землю Ханаан. 자, 그러니까 광야에서 남은 건 뭐가 남았죠? И что же осталось в пустыне? 조금만 문제만 생기면 불평불만하는 것만 남은 거예요. У них осталось только то, что когда появляется проблема, они начинают роптать. 근데 이 광야 생활은 우리들에게 인생의 여정을 말해주는 날이거든요. Но жизнь в пустыне была в том, чтобы помнить всегда. 이 광야 생활은 40년을 얘기하죠. И получается, они 40 лет были в пустыне. 인간이 태어나서 태어나서 이렇게 인간다운 삶을 시작하는 그 철드는 날부터 노년에 이르기까지 기간이 대부분 40년입니다. И в основном, когда человек рождается и проходит все времена, это 40 лет занимает. 자, 요 40년의 생활을 우리는 어떻게 보내고 있느냐 하는 겁니다. И говорится в том, что как мы все эти 40 лет прожили. 많은 사람들이 이스라엘 백성들의 모습과 되게 유사합니다. И многие люди теряют это. 그저 불평 또는 원망 또는 염려, 근심, 걱정이 요 40년을 채우고 있다는 거예요. Получается в том, что 40 лет в их жизни находится только рабство и недовольство. 자, 이게 가장 큰 심각한 문제입니다. Это самая большая проблема. 자, 그럼 이 40년의 광야 생활이 왜 그들은 그 상황에 빠졌을까 하는 겁니다. И говорится, почему же они были в такой ситуации? 이미 이들에겐 그 이전에 더 깊이 각인된 게 있었어요. Потому что до этого было в том, что в них укоренилось. 단순히 노예의 근거, 노예 체질 이것만 있었던 게 아니라 그 이전보다 더 이전에 있었던 게 있었습니다. До того, как они были рабами, до того было то, что укоренилось. 그게 뭐냐면 창세기 3장에는 나 중심입니다. Это в Бытие 3 главе центр меня. 인간은 하나님과 함께 할 때는 하나님 중심이었습니다. Когда человек был вместе с Богом, он был центр Бога. 인간이 하나님의 형상대로 창조되었을 때의 삶은 하나님과 인간은 거의 공동체 하나였어요. Когда человек был сотворен по образу Божьему и был вместе с Богом, они с Богом почти были равны. 그래서 나를 위한 삶보다는 하나님의 계획을 위한 삶이 인간다운 삶이거든요. Вначале было то, что
планы не для меня, а для Бога. 근데 아담과 하와가 하나님을 떠나면서 만들어진 인생관이 뭐냐? 나 중심입니다. И после того, как Адам и Ева отошли от Бога, стало центром меня. 모든 관심이 나에게 초점 맞춰져 있는 거예요. И все интересы только о себе. 이거는 애굽에서 노예 생활을 하든 안 하든 모든 사람은 이 패턴 안에 있다는 게 문제입니다. И говорится, неважно, был ли в рабстве в Египте, до этого было уже. 근데 그 나 중심이 추구하는 게 뭐죠? Но что же делает так, чтобы было центр 물질 себя? 중심, 성공 중심 이런 겁니다. Это финансовый центр. 왜냐? 그것이 나에게 행복을 갖다 줄 거라는 착각을 하기 때문에 그래요. Потому что думаю, то, что это принесет мне счастье. 자, 물질을 갖지 말란 말이 아닙니다. 물질 중심이 문제인 거예요. Не говорится, чтобы не иметь материальное, а проблема в том, что центр. 뭐 성도들은 가난하게 살아야 되고 뭐 아주 낮은 자리에 있어야 되냐 그건 아닙니다. 성공할 수 있어요. 근데 성공 중심이 문제입니다. Не говорится, чтобы верующие жили бедно, а чтобы важна центр какой. 이 중심이 거기에 있으면 어떤 얘기죠? 그게 안 됐을 때 어떤 문제가 오느냐는 거예요. И не говорится, какая же проблема приходит, когда не получается. 자, 모든 사람이 성공 중심으로 달립니다. 그럼 다 성공합니까? 아니잖아요. И многие люди идут к успеху, но не все добиваются. 성공이 끝이 아니잖아요. 거긴 끝없는 성공을 또 기대하잖아요. Успеха нету конца, есть еще больше. 그러면 그것을 다 이루었다 한들 대통령까지 된들 또 과연 대통령이 행복했냐 아닌 거죠. Говорится в том, что люди, которые даже стали президентами, после этого они счастливы. 그게 또 안 되면 어떻게 됩니까? Что же будет, если это тоже не 그래서 получится? 인간은 영원히 만족이 없는 착각 속에 살아가게끔 돼 있는 게 나 중심인 거예요. И поэтому человек находится в центре себя, чтобы не было довольства. 많은 사람이 그런데 돈이 많으면 행복할 거라고요. Многие люди говорят, что если иметь деньги, то будут счастливы. 그럼 돈 많은 사람 만나보세요. 행복하냐고요. Но попробуйте встретиться с человеком, у которого много денег, они 그건 счастливы. 역시 또 착각입니다. Это тоже заблуждение. 그러니까 이런 우리는 사실상 그 근본적인 문제가 뭔지를 모르고 거기에 빠져 사는 것이 우리가 가지고 있는 각인된 거예요. Наша проблема в том, что мы до сих пор живем в тех моментах, когда все было забытие третьей главы. 그러니까 영원히 벗어날 수 없는 게 뭐냐? 원망, 한계, 불평, 무능, 무기력 이런 것들은 영원히 떠나갈 수 없는 나의 삶의 체질이 돼버리는 거예요. И говорится в нас уже как сущность укоренилась, то, что мы всегда роптаем, недовольствуемся и раной. 이게 이스라엘 백성이 광야에서 체험하고 또 그렇게 살아갔던 모습입니다. И это было лицом тех израильтян, которые были в пустыне. 그래서 이것을 하나님께서 안타깝게 여겨가지고 이거를 좀 바꿔야 되겠다. 이들의 생각 각인을 바꿔야 되겠다 해서 준 것이 새 절기입니다. И поэтому Бог дал 3 праздника, чтобы изменить это. 절기의 의미가 뭐죠? И в чем же, что же значит? 절기라고 하는 것 자체가 반복하고 있는 거예요. Это то, что повторяется. 반복의 의미가 뭐죠? А что же значит повторяться? 그건 기억을 잘하게 만드는 겁니다. Это чтобы хорошо помнить. 그래서 하나님이 절기를 만든 거예요. И поэтому Бог создал 6월절을 праздника. 만들어준 거예요. И День Пятидесятницы. 애굽에서 구원받은 것의 감격을 잊지 말아라 이 말이에요. И чтобы не забыли жизнь, которая была в Египте. 우리 신앙인들이 가장 잘 있는 게 뭐냐? 하나님께 받은 축복을 너무 잘 잊어버린다는 데 있어요. Проблема в том, что хорошо забываем то, что Бог дал благословение. 여러분 우리가요 9가지 은혜를 받다 한 가지 서운한 게 생기면 뭐가 더 생각이 잘 나죠? И что же мы хорошо помним, когда из 9 хороших дел одно 그 плохое? 한 가지 서운한 게 더 잘 나요. Мы хорошо помним то одно плохое 그래서 дело, 그 чем 한 가지가 хорошее. 9개를 지배해버려요. И получается, это одно плохое дело захватывает другие хорошие дела. 이게 진짜 문제입니다. И это проблема. 그러니까 10가지 잘해주다 하나 섭섭하게 하면 그 한 가지 섭섭한 얘기만 한다니까요. Когда 10 хороших дел и одна плохая, то говорят только об этом плохом. 이게 우리의 문제이기 때문에 하나님은 이거를 극복하게 하기 위해서 준 게 6월절입니다. И чтобы Бог нам дал осознать, дал нам этот праздник. 1년에 한 번이라도 좀 내가 너에게 베푼 그 구원을 제대로 좀 기억해봐라 이렇게 해준 거죠. Он дал нам пасхальный праздник, чтобы мы помнили. 사실 우리가 생일을 왜 하지요? Почему же мы празднуем свой день рождения? 그날 하루만이라도 부모님의 은혜를 생각해보라고. 어쩌면 생일은 내가 주인공이 아니에요. 나를 낳은 분이 주인공이지. Герой моего дня рождения — это мой родитель, который меня родил. 어떤 면에서 생일날은 누가 그 생일날 감사를 받아야 됩니까? И кто же должен получать благодарственное
в день рождения. 물론 부모님은 내가 이 세상에 태어나서 고맙다 하지만 나는 나를 낳아주신 부모님을 또 생각할 필요가 있는 거죠. Нужно, чтобы мы думали даже о наших родителях, которые нас 사실 우리는 родили. 이렇게 절기를 지키는 이유가 어쩌면 그 좋은 아주 기억해야 될 것들을 잊지 않도록 하기 위해서 만든 게 절기지요. Нам дали праздники, чтобы мы помнили это. 또 하나는 오순절입니다. И еще одно это День Пятидесятницы. 오순절이란 말은 50번째 날이라는 얘기기도 하고 77절이라기도 하는데 이 오순절은 뭐죠? Что же такое День Пятидесятницы? 출애굽을 하고 나서 50일이 됐는데도 우리가 안 죽었다는 거예요. Это когда даже после исхода, после 50 дней они не умерли. 자, 50일이라고 하면 보통 한 달이 이제 넘어가는 거잖아요. 50 дней это в основном больше месяца. 이 정도 기간이면 이제 우리는 이제 안도해도 된다 이런 겁니다. И говорится, что мы можем теперь быть спокойными. 애굽에서 애굽 군대가 쫓아왔는데 그들은 이제 더 이상 올 수도 없고 이제 우리는 안전지대에 왔다. 이것이 이제 사실 오순절의 의미입니다. Значение День Пятидесятницы в том, что теперь войска египетские, они не смогут прийти и нас 더 쉽게 убить. 말하면 하나님이 우리를 지키시고 보호하고 있다라는 것을 확인하라는 거예요. Это чтобы мы проверили то, что Бог вместе с нами и охраняет нас. 그래서 오순절의 가장 중요한 키는 뭐냐? 하나님이 나를 지키시고 보호한다는 겁니다. День Пятидесятницы значение в том, что Бог вместе со мной находится и охраняет. 여러분의 인생 지금 하나님이 지키시고 보호하고 있습니까? 안 하고 있습니까? Вашу жизнь сейчас Бог охраняет или нет? 이게 오순절에 우리가 생각해야 될 부분들인 И 거예요. это то, что мы должны задуматься. 그럼 수장절은 뭐죠? Но что же значит куща? 이제 수장절은 그러고 나서 그들이 처음으로 광야에서 곡식을 정말 그 애굽에서 올 때 종자씨를 가지고 왔는데 그걸 뿌렸단 말이에요. 근데 그게 신기하게도 이 곡식이 자라가지고 추수를 하게 됐다는 거예요. И когда в пустыне они посеяли семена, и все выросло. 광야라는 것이 뭐 농사꾼들이 농사를 짓도록 땅을 이렇게 개간한 것도 아니잖아요. 근데 거기에서 농사를 하게 된 거예요. И в пустыне не было земли, где можно было бы заниматься земледельством, но посеяли семена. 근데 그 소출이 얼마나 많았던지 그거를 거둬서 창고에다가 보관할 수 있게끔 된 거예요. Но получилось так, что куща выросла большими, и можно было даже собирать их. 이스라엘 백성들이 가장 큰 고민이 뭐냐면 내일은 뭐 먹고 살지라고 하는 У 거였거든요. израильтян была такая проблема в том, что как завтра жить. 거지의 비극은 내일은 뭐 먹고 살지입니다. У них было только одно, то, что как жить завтра. 거지의 비극은 거기 있어요. И трагедия находится в этом. 내일이 보장되지 않았다는 데 있는 거 아닙니까? Потому что завтра никто не гарантирует. 근데 이스라엘 백성도 내일이 늘 걱정이었단 말이에요. Но говорится в том, что народ Израиль, они заботились об 근데 этом. 곡식을 거두어서 창고에 넣었으니까 내일이 어떻게 돼요? 보장된 거예요. Но они собрали кущу, и теперь они не переживают. 아, 우리의 미래 걱정할 게 없구나. 이걸 확인하라는 겁니다. Чтобы они всегда проверяли то, что не надо переживать. 이거는 다시 말하면 우리의 영원한 미래는 어디에 있습니까? И где же находится наше вечное будущее? 천국입니다. Это рай. 모든 사람은 어느 날 돌아가야 됩니다. Все люди в один день должны умереть. 돌아갈 곳이 있어야 돼요. И должно быть, что после смерти они куда-то 언젠간 пойти. 떠나는데 떠날 장소가 없으면 인생만큼 불행한 건 없어요. Будет жалко, как жизнь. 하나님은 우리가 떠나가야 할, 우리가 돌아갈 고향, 본향을 준비해 놨다는 거예요. И говорится, Бог приготовил нам нашу родину. 그래서 이 수장절에 가장 중요한 것은 나의 미래가 보장됐다는 겁니다. И самое важное этого праздника Кущи, это что наше будущее уже 여러분 гарантируется. 추수감사주일에 여기다 막 곡식을 갖다 놓고 막 그러는 경우가 많죠. И много событий, когда в День Благодарения 저도 украшают. 옛날에는 그렇게 했어요. И я тоже раньше так делал. 성도님들한테 호박 갖고 오세요, 뭐 사과 갖고 오세요, 해서 막 해봤어요. Говорил верующим, приносите тыквы, яблоко. 그걸 언제부터 안 하기 시작했습니다. Но с каких-то пор мы уже не делали 안 это. 한 이유가 있어요. Есть причина. 이 추수감사절의 핵심을 놓치겠다 싶어서 그렇습니다. Потому что если мы будем так делать, мы упустим основное этого 여러분 праздника. 추수감사절의 핵심은 단어가 추수라고 해서 오해하고 있는데 그거는 곡식을 얻었다는 데 핵심이 있는 게 아닙니다. Основное Дня Благодарения это не то, чтобы была еда. 그럼 뭐 우리 같이 이렇게 농사를 짓지 않은 이런 도시에 사는 사람들은 어디서 이런 걸 뭐 돈 주고 사옵니까? 우리에게 중요한 것은 추수의 개념이 뭐냐? 미래 보장에 대한 거예요. Самое важное Дня Благодарения это в том, что будущее гарантируется. 천국이 보장됐다는 거예요. И говорится в том, что гарантируется рай. 여기서 뭐 여기 사과 뭐 갖다 놓는데 좀 있으면 또 먹어서 없어지고 또 썩고 하는 그거의 문제가 아니고요. 우리의 영원한 천국이 보장됐다는 Не проблема в том, чтобы приносить еду в этот день, а что нам гарантируется рай. 자, 이처럼 6월절 구원받은 것의 감격,
И даже праздник Пятидесятницы. 하나님이 나와 함께하는 오순절의 축복. И то, что Бог вместе со мной находится. 나의 미래는 완전히 보장됐다는 수장절의 은혜를 누린 사람과 그걸 누리지 못한 사람 차이가 성경에는 명백하게 나오고 있는 겁니다. И в Библии находится много различий от того, что люди знают это. 요셉을 보세요. Посмотрите на Иосифа. 요셉은 누가 봐도 그의 인생은 정말 너무너무 힘들고 어려운 거예요. Кто бы ни посмотрел, жизнь Иосифа была очень тяжелой. 그러나 그 요셉은 하나님이 나와 함께하고 나를 구원하셨고 나의 미래가 완전히 보장됐다는 이 세절기의 의미를 누구보다 잘 누렸던 사람이 요셉이었어요. Но тот человек, который больше всех наслаждался этим благословением, это был Иосиф. 다윗도 마찬가지고요. И Давид точно же так. 다니엘, 에스더, 바울 이런 사람은 다 이런 특징을 가지고 있는 И 겁니다. даже Даниил, и Сфер, и Павел имели такую особенность. 오늘 우리가 이 세절기의 의미를 확인하는 날이 되길 주님은 축원합니다. И сегодня желаем именем Господа, чтобы мы знали о значении 그럼 이 праздника. 세절기가 왜 그렇게 중요하냐 하는 걸 간단하게 설명드리면 좀 더 자세하게 한번 살펴보겠습니다. И говорится, почему же и этих три праздника очень важны. 모든 인간은 근원적인 재앙에 빠져 있기 때문에 그렇습니다. Потому что все люди находятся в основном бедствии. 여러분, 창세기 3장 1절로 6절은 모든 인간이 빠져 있는 문제예요. И Бытие с 3 главы с 1 по 6 стих – это основная проблема, где все 그래서 люди. 이거를 가리켜서 신학자들은 근본 문제다 이렇게 얘기합니다. И многие ученые говорят то, что это основная проблема. 어떤 학자는 뿌리 문제다 이렇게 얘기하고요. А какой-то ученый говорит то, что это коренная 또 어떤 проблема. 학자는 본질적인 문제다 이렇게 얘기해요. А какой-то ученый говорит то, что это наружное. 인간의 가장 큰 문제는 지금 눈에 보이는 돈이 없다, 뭐가 없다, 건강이 안 좋다 이게 아니고 그것 이전에 근본 문제가 문제입니다. Самая большая проблема человека – это не то, что плохое здоровье или нет денег, а то, что основная проблема, которая была до этого. 원래 인간은 하나님의 형상대로 창조된 존재예요. В основном человек был сотворен по образу Божьему. 이건 창세기의 가장 중요한 주제예요. И это самая важная тема в бытие. 이 땅의 모든 걸 하나님이 창조했는데 딱 인간에게만 하나님의 형상대로 남녀를 창조했다라는 거예요. Бог сотворил все на этой земле, но Он сотворил человека так, по своему образу. 이것을 일반 불신자나 다른 사상들은 이게 인간은 동물에서 자꾸 이게 나온 것처럼 얘기하는데 그건 가장 하나님의 창조 질서에 대한 반항입니다. И многие люди ошибаются в том, что говорят, то, что человек произошел от животного, но это не так. 인간은 하나님의 형상을 가지고 창조된 유일한 존재예요. Это абсолютное творение, которое сотворилось по образу Божьему. 이게 모든 축복의 근원이 되는 겁니다. И это благословение на и всего. 가장 인간다운 존재가 되는 거예요, 그때. И тогда он был таким человеком. 인간에게 가장 위대한 형상인 하나님의 형상이 회복되어 있다면 그건 가장 인간다운 거 아닙니까? И потому, так как он был сотворен по образу Божьему, он был особенным. 이게 무너지면 인간은 동물하고 다를 바가 없어지는 거예요. Но после того, как разрушается, одинаково, что и 그래서 животные. 사단의 공격이 어디에 초점 맞춰져 있죠? И куда же сатана всегда атакует? 바로 이 형상, 하나님의 형상을 깨는 데 목적이 돼 있는 거예요. И его цель в том, чтобы разрушить это. 그래서 하나님이 아담과 하와에게 말했어요. 선악과를 절대 건드리지 말라. 그걸 먹는 날은 너희들은 죽게 된다. 그 죽게 된다는 게 영적 죽음을 말하는 거거든요. И когда Бог сказал то, что не есть плод от дерева и добра и зла, если вы вкусите, вы умрете, это имело в виду, что духовно. 그냥 죽는다고 안 했어요. 정령 반드시 죽게 된다. 그랬어요. Бог сказал, не просто умрете, а навечно. 선악과가 뭐죠? Что же такое дерево добра и зла? 하나님과 인간이 서로 소통하는 유일한 통로의 어떤 상징과 같은 겁니다. Это было такой особенностью, чтобы сохранять отношения между Богом и человеком. 언약의 징표지요. Это было завет. 하나님이 정한 법입니다. 법. Это был законом. 여러분 법이 뭐죠? Что же такое закон? 선과 악을 구분하는 게 법 아닙니까? Закон в том, чтобы различать плохое от хорошего. 법을 지키지 않으면 악이 되는 거고 법을 지키면 선이 되는 거잖아요. 세상의 법이. Если соблюдать закон, то хорошее. 그래서 이 법전이 엄청 두껍잖아요. И получается много законов. 하여튼 길 걷는 것도 다 법으로 정해놨잖아요. И даже сделали закон, как нужно идти по улице. 빨간불 들어왔을 때 건너가면 법에 걸리는 겁니다. Или когда на красный светофор идем, это уже 옛날 нарушение 시골에서 길 закона. 건널 때 아무 때나 건너지 뭐 근데 빨간불 나올 때만 걷습니다. 근데 이 법은 계속 어떤 옳고 그름을 규정해내는 것이에요. И закон состоится в том, чтобы люди знали это. 초등학교 1학년 딱 갔을 때 제일 먼저 배운 게 뭐죠? Что же в первом классе учим? 왼쪽 통행이에요.
오른쪽 통행인가요? 오른쪽으로 가고 왼쪽 내려와요. 이거 거의 배웠어요. 이거 법이 법. 이 학교에서는 계속 그렇게 가르친단 말이에요. Учим левое и правое. Это было законом в школе. 법이 뭐냐? 무엇이 선이고 무엇이 악이냐를 정해주는 겁니다. Что же такое закон? Закон в том, чтобы различать добро и зло. 선악과가 뭐예요? А что же такое дерево добра и зла? 하나님이 정한 법입니다. Это закон, который 네가 나와 сделал Бог. 함께하면 선이고 나를 떠나면 악이다. Что если ты будешь вместе со мной, то хорошее, если отойдешь, то 인간에게 준 плохое. 최고의 법률은 딱 하나예요. 하나님과 함께하는 것이 선이라는 거예요. 무조건. Говорится то, что хорошее дело человека в том, чтобы быть вместе с Богом. 이 법을 어기도록 사단이 와서 유혹합니다. Но сатана пришел и искушал. 여러분 가끔 사기꾼이 와서 얘기할 때 뭐예요? 법을 어기라고 하잖아요. Что же, когда мошенник говорит нам, чтобы 편법을 쓰라고 자꾸 하잖아요. мы нарушили закон, 그래서 돈 벌라고 하잖아요. и чтобы заработать 그러다 левые 나중에 деньги? 걸리면 이제 대책 안 쓰는 거죠. А что, когда в конце концов они поймаются, 사단이 편법을 얘기합니다. и это говорит сатана, 이 법 지키지 않아도 돼. что можно и не соблюдать этот 그래도 закон. 네가 다 선악은 네가 구분해낼 수 있어. И без этого ты можешь различать это. 선악의 개념을 완전히 바꿔버렸어요. И поэтому он изменил это все. 여러분 우리도 그럴 수 있잖아요. И даже мы можем так. 아, 내 양심 상한데 하야. 그럼 이게 법이요. 여러분 법률을 어기면서 양심 상해봐야 그 법이 어기는 겁니다. Можно нарушить закон, это когда уже перейти свою совесть. 여러분 우리가 뭐 그 국회의원들한테 이렇게 기부하는 것도요. 양심상 했다가 나중에 걸리는 경우도 있어요. 이게 법률을 정한 대로 하는 거예요. 이게 다. И нужно делать все так, как по закону. 사단이 그 법률을 어기게 만든 거예요. Но сатана сделал так, чтобы нарушить этот закон. 하나님과 관계를 끊어도 상관없어. Он сказал, что ничего страшного, если порвать отношения. 이게 선악과의 문제입니다. Это была проблема дерева добра и зла. 아담과 하와가요. 그렇겠구나. 그리고서 그 말이 어떻게 해요? 먹음직하고 탐스럽고 보암직했단 말은 뭐예요? 그거 어겨도 아무 문제 없겠구나라고 생각한 거예요. И Ева думала то, что даже если съесть этот плод, то ничего не станет проблемой. 그래서 찾아온 문제가 뭐죠? Но и какая-то проблема пришла. 신기하게 돼요. 아담과 하와 사이에 아무 문제가 없을 줄 알았더니 아담과 하와 서로 문제를 서로 책임 전가하는 갈등이 시작되기 시작해요. Они думали, что больше не будет проблем, но между ними началась проблема. 그리고 자꾸 뭔가 자신의 허물이 보이고 부끄러워 보이고 막. И они стыдились себя, 선악 개념이 바뀌니까요. потому что значение изменилось. 하나님과 함께 아니면 모든 게 다 문제가 안 되는데 하나님 떠난 사람한테 우리가 룰을 정해야 되긴 그러다 보니까 약점 부족한 거 다 보이기 시작하는 거예요. И после того, как они отошли от Бога, все началось видеться глазам. 가인과 아벨은 드디어 나중에 살인에까지 이르게 됩니다. И также, как Каин и Авель друг друга 근본이 무너지면 ненавидели. 나머지는 와르르 다 무너져 버리는 거예요. Если основное разрушилось, то остальное все 이 разрушилось. 땅의 문제는 지금 당장 눈에 보이는 문제가 아닙니다. 그 근원이 문제예요. И проблема этого человечества не в том, что видно, а в том, что 하나님이 основная 없다, проблема. 하나님의 형상대로 창조된 존재가 아니다 그러면 인간의 생명은요 아주 무가치해 보입니다. Жизнь человека не способна, когда он говорит, что Бога нету и нету спасения. 히틀러가 유대인을 죽일 때 그의 서재에 늘 있었던 책이 뭔지 아십니까? И знаете ли вы то, что когда Гитлер убивал 종의 иудеев, 기원이에요. он написал такую 인간은 книгу. 동물에서부터 왔다고 하는 그것을 이 사람은 확신하기 시작한 거예요. Он начал быть уверен в том, что человек был сотворен от 강자가 животного. 약자를 죽이는 자연의 법칙이다 이렇게 적용하기 시작하는 겁니다. И он написал такие книги по законам. 이게요 근원이 무너지면 이렇게 심각해지는 거예요. Говорится, если основное разрушится, то и остальное. 그래서 독일에서 제일 먼저 한 게 뭔지 아세요? 장애인부터 다 죽였어요. И получается, в Германии, начиная с инвалидов, всех убили. 이미 자연상에서도 장애를 가지고 있는 동물들은 생존이 안 되잖아요. 그러니까 내가 먼저 처리해버리겠다. 이게요 인간을 하나님의 형상으로 보지 않은 가장 심각한 문제인 거예요. И они, получается, убили всех животных, которые родились. 왜 선진국 기독교 국가에서는 장애인에 대한 대우가 대단히 높은지 아십니까? Знаете ли вы, почему в христианской стране хорошо заботятся? 불쌍히 여기서가 아닙니다. Не потому что жалко, 하나님의 형상대로 창조된 존엄한 존재라는 것을 전제하기 때문에 그런 거예요. потому что они знают то, что даже этот человек был сотворен по образу 근본이 무너지면 다 человека. 무너지는 거예요. Если основное разрушится, то и остальное все. 왜 IS가 저렇게 사람을 함부로 죽입니까? Почему же они строят такие места? 인간의 생명에 대한 근본적 존엄성이 사라졌기 때문에 그런 거예요. Потому что они не знают как ценность жизни человека. 이 근원의 재앙을 어떻게 해결할 거냐는 거예요. И говорится, как можно разрешить эту проблему. 여러분, 그래서 성경
요한일서 3장 8절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от 1 Иоанна есть такое слово. 이렇게 하나님을 떠난 것을 성경은 가장 심각한 원죄라고 하는 거거든요. 이 원죄에 빠진 자는 모두 마귀의 자녀이니라 그랬어요. И говорится, все люди, которые согрешили, стали чадами дьявола. 죄를 범하는 자마다 마귀에게 속하나니 이렇게. Говорится, кто делает грех, тот от дьявола. 요한복음 8장 44절 너희 압이 마귀에서 너희들은 낳느니라. И говорится от Иоанна 8:44, то, что ваша 이 часть дьявола. 근본이 깨지기 시작하면 인간은 사단의 완전 종로로 타게 되는 겁니다. Если основное начинает разрушаться, то все начинают зависеть от сатаны. 이 문제를 인간은 해결할 힘이 없어요. И у человека нет сил, чтобы разрешить это. 로마서 3장 10절 의인은 없나니 하나도 없다. А от Римлянам 3:10-23 говорится, нету ничего. 로마서 3장 24절 모든 사람은 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이를 수가 없느니라. И говорится еще, а теперь все согрешили и лишены славы Божией. 인간의 가장 치명적이고 가장 재앙적인 문제가 근본 문제입니다. И самая большая проблема человека – это основная проблема. 이걸 해결할 방법이 우리에게는 없다는 거예요. И говорится, у нас нет способа, чтобы разрешить это. 그걸 해결하기 위해서 하나님이 약속한 것이 있습니다. И есть, чтобы разрешить это, Бог дал нам обещание. 창세기 3장 15절입니다. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이니. И это Бытие 3:15, то, что придет семя женщины и 칼빈은 이걸 가리켜서 뭐라고 하냐? 원시 복음이다 이렇게 얘기했어요. И также Калвин сказал так. 루터는 이걸 가서 최초로 우리에게 주신 하나님의 복음이다 이렇게 얘기했어요. И даже Мартин Лютер сказал то, что это Евангелие, которое Бог дал. 하나님의 여자의 후손이 오는 그 오셔야만이 이 모든 사단의 모든 전략을 깨뜨릴 수가 있다는 거예요. Говорится то, что когда семя женщины придет, и только он может это все разрешить. 여러분, 우리는 보이지 않는 사단을 우리가 스스로 빠져나올 수도 없고 그 사상의 생각을 우리가 벗어낼 수가 없습니다. И мы не можем оставить все эти наши мысли. 그리스도를 아는 순간 끝나는 겁니다. И после того момента, как мы знаем Христа, все закончится. 그래서 예수님이 말하기에 내가 이 땅에 온 것은 너에게 생명을 주러 왔다 이런 얘기를 하는 И 거예요. Иисус сказал, я пришел на эту землю, чтобы дать вам жизнь. 무슨 생명입니까? Какую жизнь? 영적 생명이거든요. Духовную жизнь. 아담과 하와가 상실했던 그 생명을 내가 너희들이 주러 왔다는 거예요. И говорит, я дам вам жизнь, которую потеряли 그래서 Адам 예수님이 и Ева. 내가 길이요 진리요 생명이니 이런 얘기잖아요. И он сказал, я есть путь и истина. 예수님만이 유일한 우리에게 생명을 줄 수 있는 분인 거예요. Говорится, он единственный, который может дать жизнь. 요한복음 5장 24절 그를 믿을 때 우리는 사망에서 생명으로 옮기느니라. И говорится от Иоанна, когда мы начинаем верить в Него, мы от смерти переходим в жизнь. 6월절의 사건을 여러분 기억하시죠? Вы знаете ли событие, 이스라엘 백성이 애굽에서 400년간 노예 생활합니다. когда народ Израилева 40 그거는 우리에게 лет, 인생을 아주 상징적으로 잘 보여주는 거예요. и они хорошо старались жить. 마치 영적 생명이 죽은 사람들의 삶처럼 그들은 사람이지만 사람다운 삶을 못 살고 있는 거잖아요. Но они хотели жить, но так как они не знали духовного, они не 원래 жили. 히브리인이란 말 자체가 하비루란 단어에서 유추된 겁니다. И это от еврейского слова. 근데 이 하비루란 단어 뜻이 뭐냐? 당나귀 발바닥에 있는 때라는 뜻이에요. И это значит то, что низко, чем даже земля. 인간에 대한 정의가 당나귀만도 못하게 정의를 내려버린 게 노예란 말이에요. Рабы были теми, которые были ниже земли. 인간이 하나님을 떠나면 짐승만도 못한 상태가 된다는 걸 말하고 있는 И 거거든요. говорится, если человек отойдет от Бога, то будет такое же состояние. 우리 가끔 사람들이 이상한 짓 하면 아이고 저 짐승만도 못한 것이 이러잖아요. Когда человек что-то плохое делает, мы же начинаем говорить про него. 여러분 동물들은요 최소한 먹기 위해서 상대를 죽이지 그렇게 자 기분 나쁘다고 죽이고 이러지는 않거든요. И животные убивают друг друга не потому, что им плохо, а потому что, чтобы 인간은요 питаться. 정말 이게 어마어마한 이게 폭력 중에 최고의 폭력은 인간이 하는 폭력이에요. И у человека есть такие способности. 사자가 아무리 무서워도요 몇천 명 몇만 명 죽입니까? Думаете ли, что если лев будет бояться, он убьет всех? 인간은 사람을 죽이는데 숫자예요. 뭐라고 하죠? 하나를 죽인 건 살인이고 많이 죽인 건 뭐 영웅이다. 뭐 이런 표현을 쓰기도 하잖아요. И говорится, что если человек убьет многих людей, то это герой. 독일의 그 유명한 히틀러 당시 장군이 그랬어요. 한 명을 죽인 거는 살인이지만 많이 죽인 건 숫자다. 이렇게 표현했어요. И Гитлер сказал то, что убить одного – это убийство, а убить многих – это число. 이게 얼마나 끔찍한 표현입니까? Это очень такое нехорошее слово.
인간이요, 하나님을 떠나면 이렇게 돼버리는 거예요. И говорится, если человек отойдет от Бога, то станет таким же. 그것을 어떻게 해결합니까? И как можно это все разрешить? 이스라엘 백성이 스스로 그 문제를 해결할 수 있는 힘이 하나도 없었어요. И у народа Израиля не было таких сил. 우리 인생의 저주와 재앙을 우리가 해결할 힘이 하나도 없는 것과 같은 겁니다. И было в том, что чтобы невозможно разрешить эти все 그걸 бедствия. 해결할 유일한 길은 문설주의 피를 바를 때였어요. И говорится, единственный путь, который все это разрешить, придет. 이 얼마나 황당한 표현입니까? Это большое слово. 그건 우리 눈으로 볼 때 황당하고 하나님의 방법이기 때문에 그것밖엔 길이 없었던 거죠. Это был Божьим способом, поэтому не было другого пути. 고린도전서 5장 7절에서 바울은 이렇게 얘기합니다. И от 1 Коринфянам 5:7 Павел говорит так. 6월절에 어린 양 되신 예수 그리스도로 인하여 이렇게. Говорится, чтобы быть вам новым. 이 인류의 모든 저주와 재앙은 그리스도의 십자가의 대속의 은혜가 아니면 불가능하다는 거죠. Он сказал, что ничто как праздник Пасхи не будет. 난 그리스도 없이도 난 돼요. 착각입니다. Если думать и без Христа можно, то это 가장 заблуждение. 어리석은 생각입니다. Это самые безумные мысли. 어느 날 갑자기 다가올 재앙 앞에 속수무책으로 무너질 것입니다. И разрушится перед тем бесом, который придет. в один 설사 день. 살아있는 동안 그런 문제를 안 당한다 할지라도 더 심각한 건 영원한 지옥이 그를 기다리고 있을 것입니다. И не важно проблемы, которые на земле, а то, что ждет вечный ад. 왜 우리는 예수 그리스도에 하느냐? Почему мы должны говорить только Иисус Христос? 6월절을 통하여 우리는 분명히 확인할 수 있는 줄로 믿습니다. Верю в то, что мы через праздник Пасху можем это 그래서 всё 이 세 проверить. 절기는요, 인간의 근본적 운명에서 빠져나오는 유일한 방법이에요. И это единственный способ, чтобы выйти из проблемы. 오늘 사랑하는 성도 여러분, 예수 그리스도의 보혈의 피가 여러분의 인생의 모든 저주와 재앙을 단번에 영원히 해결하는 축복의 현장인 줄로 믿으시기 바랍니다. И именем Господа желаю, чтобы сегодня в вашей жизни кровь Иисуса Христа все разрешилось. 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기느니라. И когда верим, со смерти к жизни переходим. 내가 세상에 온 곳은 세상을 심판하려 하며 내가 세상을 구원하려 함이니라. И Бог сказал, я буду судить этот мир и давать спасение. 그 하나님이 지금 우리와 함께한다는 것이 오순절입니다. И этот Бог сейчас вместе с нами находится, и это называется праздник Пасхи. 광야길을 걸을 때 가장 중요한 게 뭐겠습니까? Что же было самым важным, когда они шли по пустыне? 광야길이란 말 자체가 뭐예요? Что же такое дорога пустыни? 길이 없는 곳을 가는 겁니다. И это место, где нету дороги. 사막에서 가장 심각한 건 길을 잃는 거예요. И самая большая проблема в пустыне, это чтобы 그러면 потеряться. 사막에서 가장 중요한 사람이 누구겠어요? И кто же самый главный человек в пустыне? 그 길을 잘 알고 있는 안내자를 따라가는 겁니다. И следовать за тем человеком, который очень хорошо знает дорогу. 주님은 우리 인생의 안내자라는 거예요. И говорится, Господь в нашей жизни тот, 많은 который 사람은 руководит нас. 여기로 갈까, 절로 갈까, 아니 돌아갈까 그러거든요. Многие люди думают, сюда пойти или туда пойти. 다 나름대로 뭐 별 보고 가지, 뭘 보고 가지, 다 자기 생각대로 가는 길이에요. Они думают, можно следовать за звездой или еще за чем-то. 사사기에 이런 말이 있습니다. Есть такое слово. 사사기의 사람들이 왜 그렇게 계속 재앙을 받았냐? 그 단어를 한마디 이렇게 표현했어요. Почему же люди всегда получали бедствие? 자기의 소견대로 살았다는 거예요. Потому что жили по своим чувствам. 사사기에 그 말이 몇 번 나오는데 제일 마지막 절에 딱 그래 나와요. 사사시대의 재앙을 한마디로 뭐냐? 그들은 자기의 소견대로 살았다는 거예요. И бедствие этих людей заключается в том, чтобы они жили по своим чувствам. 쉽게 말하면 뭐예요? Если сказать, 안내자 없이 사는 겁니다. они жили без того руководителя. 사사시대의 마지막 사람이 누군지 아세요? И вы знаете ли, кто же последний в этой 사무엘 시대 эпохе? 엘리 제사장입니다. Это первосвященник 엘리 Илия. 제사장은 사사시대의 마지막 제사장이에요. Он был последним первосвященником в этой 그때 엘리 эпохе. 제사장에 대한 설명을 뭐라고 합니까? 사무엘상 1장에서. И тогда что же говорится в первой книге 하나님의 Царства? 말씀이 희귀하여 그랬어요. То, что Божье 말씀이 없다는 Слово 거예요. нету. 말씀을 들을 수도 없고 알 수도 없고 분별할 수도 없는 시대가 되었었다는 거예요. И говорится, такая эпоха настала, которой невозможно слышать Божье Слово и 쉽게 понимать. 말하면 하나님의 인도를 전혀 받지 않고 살았던 사람들이란 말입니다. И говорится, люди так жили, которые не получали руководства. 그래서 사사시대의 재앙이 반복됐던 거예요. И поэтому их бедствия повторялись. 오늘 우리의 인생이 계속 재앙이 반복된다면 뭐가 문제일까요? И что же станет для нас проблемой в этой жизни? 성령 인도를 받지 않는 겁니다. И это когда не получают
духовное 말씀 인도를 안 받고 руководство. 내 소견대로 살면 문제는 계속 반복될 겁니다. Проблема будет появляться всегда, если мы будем жить не по слову. 이스라엘 백성은요 구원 받았어요. Народ Израиля, они получили 그러니까 애굽에서 спасение. 나왔죠. И они вышли из 근데 Египта. 광야의 삶은 그들은 아주 너무너무 힘들었어요. Но их жизнь в пустыне была очень тяжелой. 끊임없이 먹는 문제를 고민했어요. И они всегда переживали о том, что есть. 왜 그랬을까요? Почему же они так 성령 인도를 думали? 안 받았어요. Потому что они получали 하나님이 나와 духовное 함께한다는 것에 руководство. 그들은 거의 무시해버렸어요. И они игнорили то, что Бог находится 그때 вместе с 당시 ними. 그거를 인정한 사람은 딱 3명밖에 없어요. И было только 3 людей, которые это признавали. Это Моисей 여호수아, и, 갈렙. и Халев. 사실 이 3명 이상은 그걸 잘 몰랐어요. Они 3 только с Иисусом Навином знали это. 오순절은 올 우리가 이스라엘 백성처럼 그렇게 방황하지 않냐고 축복의 대로를 가기를 원하여 주시는 절기인 줄로 믿습니다. И я верю, что это праздник, который Бог руководит. 말씀 따라가는 가장 좋은 방법은 예배 성공입니다. Самый хороший способ получить руководство – это быть всегда в Слове. 그 하나님께서요, 우리가 일주일마다 우리의 인생의 여정의 표지판을 주의를 통해서 확인시켜 주는 것 같아요. И Бог каждое воскресенье дает нам это все 자, понять. 일주일 동안 막 살았는데 좀 방향이 틀렸어. 그러면 교회 와서 말씀 들으면서 아, 방향이 틀렸구나. 다시 교정하는 시간이 주일입니다. И человек проживает неделю и приходит в воскресенье, не понимает то, что он неправильно делал, и 우리 исправляется. 인생의 안내판과 같은 날이 주일입니다. И то, что нас руководит нашу жизнь, это воскресенье. 만약에 주일 예배에서 실패하면 어떻게 될까요? Что же будет, если не слушать слово воскресенье? 쉽게 말하면 내비게이션도 없고 안내판도 없고 지도도 없는 길을 나 혼자 막 달려가는 것과 같은 겁니다. Одинаково с тем, что и без навигатора идти. 그래서 어느 날 이러잖아요. И в один день 아, 왜 이렇게 어려운 일이 내게 생기지? 이런단 말이에요. говорится, почему же в моей жизни трудности? 아, 왜 이렇게 문제가 계속 이렇게 끊이지 않지? И почему же всегда проблемы? 길을 잘못 들어서서 그렇습니다. Потому что неправильно пошли. 이상한 길을 들어서서 그런 겁니다. И попали в странную дорогу. 우리의 인생의 표지판, 안내판을 정확히 보고 가야 돼요. И нужно хорошо видеть нашу дорогу. 여러분, 말씀 따라가는 인생이 최고 행복한 길입니다. Что следовать за словом – это самая счастливая жизнь. 그래서 말씀이 가면 가고 말씀이 있으면 쓰라 이거예요. И говорится, если где слово идти. 이스라엘 백성이 광야에서 이걸 잘 이해 못해가지고 하나님이 아예 노골적으로 보여준 게 하나 있습니다. И израильтяне в пустыне не понимали это, и Бог им показал 낮에는 такое. 불기둥으로 낮에는 구름 기둥으로 인도하고 밤에는 불기둥으로 그들을 인도했던 겁니다. И говорится, Бог их руководил и утром, и ночью. 사실 불기둥, 구름 기둥은 뭘 상징한 거죠? 하나님이 너를 인도한다고 하는 것을 상징한 거죠. И это означает то, что Бог находится вместе с тобой. 또 하나는 그들을 인도하는 최고의 방법이 언약궤였어요. И еще самый лучший способ завета – это было 10 заповедей. 따로 가지 말고 언약궤만 따라가라 이렇게 얘기했어요. Говорится, нужно только следовать. 그래서 언약궤 따라가면 자연스럽게 광야를 지나 가나안에 도착할 수 있도록 해놓은 겁니다. И говорится, если следовать за этим, то можно дойти до земли Ханаан. 오늘 말씀의 언약궤를 따라가는 여러분 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И желаю, чтобы сегодня вы шли за заветом. 그러나 또 한 세 번째가 뭐냐? 수장절이거든요. Но и в третьем это праздник Кущи. 이스라엘 백성은 광야에서 가는 것이 목표가 아니고요. 가나안에 가는 것이 목표입니다. Ихняя цель израильтян была, чтобы дойти до земли Ханаан. 가나안에 가서 그들이 세계를 살리는 민족이 되라고 하는 거거든요. И чтобы дойти до Ханаана, и чтобы стать людьми, которые спасут 근데 мир. 신기하게 이스라엘 백성이 문제만 오면요. 그래 가나안은 더 빨리 가야지 이러지 않고요. 애굽으로 돌아가야지 그래요. Но народ Израиля, когда у них были трудности, они не говорили, чтобы дойти до Ханаана, 참 а чтобы 신기하게 우리가 возвратиться в 문제가 Египет. 오면 하나님의 언약으로 더 들어가는 게 아니라 세상으로 자꾸 가려고 하는 경향이 있어요. И у человека есть такое, когда трудности не идти вперед, а идти назад. 여러분 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기를 보세요. 이스라엘 백성이 문제 올 때마다 꼭 반복적으로 한 얘기가 뭐냐? 애굽 그때가 좋았다고 그래요. Посмотрите на книгу Исхода и даже числам. Какие-то трудности были, они хотели возвратиться в Египет. 신앙생활하면서 반드시 듣는 이야기가 있어요. И есть то, что я всегда слушаю. 아, 목사님 저 너무 힘들어서 좀 쉴래요. Мне вот тяжело, пастор, я, наверное, отдохну. 쉰다는 말이 무슨 얘기예요? Что же значит отдохнуть? 어디로 간다는 거예요? Куда пойти? 절로 갑니까? Поклоняться куда-то? 집에 안방으로 가는 겁니까? Или в комнату у себя домой? 어디로 가는 거예요? Куда пойти? 세상으로 가는 거예요. Идти в мир. 그게 이스라엘 백성이에요. 힘드니까 우리는 애굽으로 가겠습니다 하고 똑같은 얘기예요. И это одинаково то, что израильтяне сказали, когда им тяжело, мы опять хотим в Египет. 주님은 우리의 미래를 완벽하게 보장해 놨어요. Господь нам гарантирует наше будущее.
여호수아 갈렙이 뭐라고 합니까? Что же говорили Иисус Навин и Халев? 이곳은 하나님 우리에게 약속했다 이거예요. Они сказали то, что Бог нам это обещал. 아무것도 염려 마시고 들어가기만 하면 된다는 거예요. Можно ни о чем не переживать, нужно просто зайти. 근데 10명의 정탐꾼은 뭐라고 합니까? Но что же сказали 10 шпионов? 자꾸 말하기를 불가능하다고 자꾸 얘기하는 거예요. Они говорили всегда, что это невозможно. 여러분의 미래는 불가능하지 않습니다. Ваша жизнь невозможна. 여러분 우리가 미래를 보고 가는 게 아니라 언약을 잡고 가는 겁니다. Мы не смотрим за будущим и идем, а 우리는 советом. 말씀의 약속을 잡고 가는 사람들이에요. Мы идем, ухватившись за слово, 그래서 которое 예수님이 обещанное. 그랬어요. И поэтому Иисус сказал, 보고 да, 믿는 자보다 보지 않고 믿는 자가 더 복이 있다고요. сказал, человек лучше даже тот, который... 그 성도들이 이런 얘기해요. 뭐 보여주면 좋겠다는 거. 뭘 보여줍니까? 뭘. И верующие думают, хорошо бы, если показать, что показать. 보면 가겠다는 거예요. 아유 여러분. Они сказали, если увидим, 그거 мы 정말 пойдем. 큰 착각입니다. И это большое заблуждение. 그 이상한 거 보면 또 그땐 걸로 갈 겁니까? И если увидите странное, вы еще пойдете за этим странным. 그 전에 그런 분이 있었잖아요. 저희 교회 온 세 가족인데 И до этого у нас был такой прихожанин. 꿈을 꿨는데 우리 교회가 꿈에 보였다는 거예요. Он сказал, видел во сне, что видел нашу церковь. 저는 그 얘기 듣고 우리 교회가 보인 게 아니라 우리 교회가 비슷한 교회가 보였겠죠. И я сказала, наверное, одинаковое было. 그래서 하나님이 여기를 인도했다는 거예요. И он сказал, что Бог руководит 또 сюда. 나를 보더니 하는 얘기가 더 웃기는 얘기를 했어요. И сказал, смотря на меня, еще 그 교회 смешное. 문을 열고 꿈속에 들어갔는데 거기에 서 있던 목사님이 우리 목사님 똑같이 생겼다는 거예요. Он сказал, что во сне видел одинакового пастора. 내가 사람들하고 평범하게 비슷하게 생겼으니까 내 한국 사람이니까 한국 남자 이렇게 언뜻 보면 비슷하겠지. Я сказала, я кореец, поэтому, наверное, одинаковые. 그리고 막 예배 끝났더니 막 달려와서 막 껴안고 막 저한테 그랬습니다. 그때 나도 되게 당황했어요, 제가. И после служения приходил меня, обнимал меня, а я была в затерянности. 그래 내가 그랬어요. 꿈을 너무 믿지 마세요. 그랬어요. И я сказала, что не надо верить в сон. 말씀을 붙잡고 믿으세요. Верьте в слово и ухватитесь. 그래도 이분이 그 꿈이 너무 강렬했던지 아니라는 거야. 자기는 여기서 목사님과 함께 평생을 가겠다고 막 그러더라고. И он сказал то, что он будет с пастором всю жизнь вместе пойдет. 한 달 후에 안 보이시더라고. И через месяц он уже не приходил. 내가 그럼 다른 꿈을 꾼 거예요, 또. И, наверное, увидел уже другой сон. 이제 그 꿈을 따라 또 간 거지. И, наверное, последовал за своим соном. 우리의 신앙은 그렇게 하는 게 아닙니다. Но наша верующая жизнь не так делается. 말씀 따라가는 겁니다. Мы должны следовать за словом. 자, 수장절이 뭐냐? Что же такое куща? 말씀으로 우리의 미래를 보장해 놨다는 거예요. Когда через слово нам было обещано. 우리가 천국을 봐야 갑니까? Мы пойдем в рай, только увидев. 어떤 분이 그러더라고. 내가 우리는 천국이 완전히 하나님이 보장했다 했더니 나보고 목사님 천국 봤어요? 자꾸 그러더라고. Когда я говорю то, что Бог нам приготовил рай, и мне говорят, вы 여기에 빠진 видели рай? 사람들이 가끔 유튜브에 보면 천국 보고 왔다는 사람들 그거 두고 이래서 있는가 보다. 그거 들을 때는 그럴듯하지만요. 시간 지나면서 안 믿어집니다. Говорят то, что в Ютубе на канале есть такое, когда люди 속지 마세요. свидетельствовали. 말씀을 믿으세요. Не обманывайтесь, а верьте в 사람의 слово. 꿈을 믿지 말고 하나님의 언약의 말씀을 믿으세요. Не верьте в какой-то сон, а верьте в Божие заветное слово. 아멘이죠. Аминь. 자, 이렇게 되면 우리는요. 전도자의 참된 감사가 깨달아지는 겁니다. И если мы будем так делать, то мы начинаем понимать истинная благодарность проповедника. 이 하박국서에 이제 오늘 나온 내용이 아주 감동적이에요. И сегодня в Писании очень важно. 이 하박국서는요, 이스라엘이 멸망하기 직전에 활동했던 선지자가 하박국 선지자입니다. И это первосвященник Аввакум, который был. 그때 하박국이 하나님께 이렇게 질문을 하는 거예요. И тогда Аввакум задал такой вопрос. 하나님, 왜 세상에 악인은 잘 되고 의인은 이렇게 어려움을 겪습니까? Он задал вопрос, почему же злые люди в этом мире хорошо 이게 живут? 하박국서의 가장 대표적인 질문이에요. Это было основным вопросом. 왜 악인은 잘 되는 것 같고 의인은 고통당하고 어려움을 겪는 것 같습니까? 하나님 대답 좀 해주세요. 이러면. Он сказал, Бог, ответьте, почему же трудности проходят хорошие люди, а плохие люди хорошо живут? 하박국서 2장 2절에 이런 말씀을 합니다. И поэтому от Аввакума 2 глава 2 너 стих 내가 есть 하는 такое 말을 저 돌판에 새기고 이렇게 나옵니다. слово. И говорится, Господь, запиши видение, 달려가면서도 볼 수 있게 하라. чтобы можно читающий легко мог прочитать. 여러분 판에다가 이 내가 하는 말을 새기고 달려가면서도 볼 수 있도록 하라 이렇게 나와요. И говорится, записать, чтобы было видно. 이게 무슨 얘기입니까? Что же это значит? 하나님의 말씀은 절대
절대 변화되지 않아. 이 얘기예요. То, что Божье Слово никогда не меняется. 그리고 뭐라고 얘기합니까? И еще что говорит 3절에 в 3 стихе. 비록 더딜지라도 기다리라. 지태지지 않고 반드시 응하리라. Говорится, жди его, ибо непременно сбудется, не 내 отменится. 말이 성취가 안 되는 것처럼 착각하느냐? Говорится, заблуждаешься ли ты, что как будто мое слово не 비록 исполнится? 더디다고 할지라도 기다리라. И говорится, даже если замедлительно, но жди. 지체되지 않고 반드시 그 말씀은 성취되리라. И говорится, ибо непременно сбудется это слово. 그러면서 4절에 뭐라고 얘기해요? И что же говорится в 4 стихе? 의인은 그의 믿음으로 살리라. Вот душа надменная не успокоится. 네가 정말로 하나님의 말씀을 믿기만 한다면 너는 살 것이다. Говорится, если верить в Слово Божие, праведный верою жить 악인이 будет. 잘 되는 것처럼 착각하지 말아라. И не заблуждайся. 언약의 사람은 반드시 승리하는 것이다. Человек завета всегда побеждает. 자, 이게 믿어지냐는 거예요. И говорится, веришь ли ты в это? 그래서 17절에 이제 3장 10절에 이 얘기한 겁니다. И поэтому в 3 главе 17 стихе это говорится. 무화과 나무에 열매가 없고 포도나무에 열매가 없고 감람나무에 소출이 없고 밭에 먹을 것이 없고 우리의 양이 없어도 외양간에 소가 없어도 상관이 없다. Говорится, хотя бы не расцвела и не было плода на виноградных лозах, и масса не изменил, нету разницы. 여러분, 농경사회에서 이 농사가 열매가 없다는 것은 거의 생존권에 관련된 거거든요. Когда у земледельцев нету плода, то это такая проблема. 뭐 그때 당시에 뭐 자동차를 만들었습니까? 핸드폰을 만들었습니까? 그냥 농사져서 먹고 사는 게 유일한 건데 이 소출이 없다? 상관하지 말라는 거예요. Говорит, даже если не будет плодов, не обманывайся. 이게 없을지라도 Даже если не будет этого. 하나님의 말씀은 어떻다? 영원한 것이라는 거예요. Говорится, Божье Слово это вечное. 이게 더디 될 것 같으냐? 기다리라는 거예요. И даже если замедлительно нужда, 말씀은 반드시 이루어질 것이라는 거예요. потому что Слово обязательно исполнится. 어떤 말씀이요? Какая 의인은 믿음으로 살리라. Слово, которое через веру жить. 그래서 18절에 뭐라고 얘기합니까? И поэтому что же говорится в 18 стихе? 나는 여호와로 말미암아 즐거워하며 Ну и тогда я буду радоваться о Господе 나의 구원의 하나님으로 말미암아 나는 기뻐하리로다. и веселиться о Боге спасения моего. 여러분, 오늘 우리를 구원하신 하나님, 우리에게 말씀을 주신 하나님, 우리의 천국을 보장하신 하나님의 이 말씀으로 기쁜 날, 행복한 날 되길 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы сегодня стало счастливым днем, который находится внутри 이것이면 Бога. 충분하다는 거예요. Говорится, с этим все достаточно. 그러면서 19절에 뭐라고 얘기합니까? И говорится в 19 стихе. 주 여호와는 나의 힘이시라. 나의 발을 사슴과 같게 하시사 나를 나의 높은 곳으로 다니게 하시리로다. Говорится, Господь Бог сила моя, Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высоты мои возведет меня. 무화과의 소출이 창고에 가득해 힘이 납니까? 아닙니다. 하나님이 나와 함께함으로 힘내기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы были сильны в том, что когда Бог вместе с 나의 вами. 발이 사슴 같다는 얘기가 뭐 같아요? А что же значит, что мои ноги, как у 여러분 оленя? 사슴이 뛰어가는 걸 보면 뭘 느껴요? Что же вы чувствуете, когда олень бегает? 거기서 걷는 사슴 봤어요? Видели ли вы, как олень прыгает? 여러분의 발걸음은 사슴처럼 뜁니까? 아니면 그저 끌고 가고 있습니까? Ваши ноги, как у оленя, или вы как будто в цепи? 하나님의 말씀이 정말 믿어지면 사슴처럼 우리 발은 막 뛰어다닐 수 있다는 거예요. 가볍게 아무런 거침이 없이. 할렐루야. Говорится, если мы будем верить в Слово Божие, то мы будем как ноги, как у оленя бегать. 일단 예배 끝나고 그때 걸을 때 한번 보겠어요, 여러분. После служения посмотрю на вас. 사슴처럼 바짝바짝 뛰어다니는지 아니면 질질 끌면서 땅 쳐다보고서 땅 속에 바닥으로 들어가고 있는지요. Посмотрю, как вы будете 어떤 상태, ходить. 내 영적 상태에 따라서 걷는 게 다른 거예요. Смотря на мое духовное положение, и наша походка тоже отличается. 옛날에 제가 걸을 때요, 사람들이 그러더라고. 아니 왜 그렇게 땅을 이렇게 차고 걸어 그러더라고요. 이 땅을 раньше- 차고도 걸었나 봐. 이렇게 먼지 나게 탁탁 차고. Раньше, когда я ходил, люди говорили, почему же я поднимаю пыль? 그 왜 그런가 했더니 세상 모든 삶의 무게를 지탱할 수 없어가지고 어깨는 바닥을 향하고 그리고 발은 툭툭 이러고 이게 습관적으로 걸었다니까. И то, что это вошло в привычку, и получается, я так шел. 하나님의 말씀 믿어지지 않으면 그렇게 사는 겁니다. Если не верить в Божье Слово, то так будем жить. 진짜 말씀이 믿어져 보세요.
우리의 발은 사슴처럼 뛰어다닐 수 있는 겁니다. Попробуйте по правде поверить Божье Слово. Мы будем как ноги, как у оленя. 그러면서 중요한 얘기는 나를 나의 높은 곳으로 다니게 하시리로다. И еще важно говорится, и на высоты мои возведет меня. 여러분, 하나님 우리를 서밋으로 만드시겠다는 거예요. И Бог говорит нас, что поставить на саммитами. 사람들을 살리고 돕고 치유하는 서밋으로 나를 만들어 주시겠다는 거예요. Бог говорит, что нас поставит как саммиты, которые будут оживотворять. 나를 높은 곳으로 다니게 하시리로다. И возведет меня на высоты. 할렐루야. 이번에 우리 아르메니아 갔다 온 우리 목사님이 갔다 와가지고 나한테 강 목사 너무 좋았다는 거예요. И на этот раз пастор, который приехал с Армении, 내가 поделился со 이렇게 мной 많은 форумом. 선교 지역을 다녀도 이렇게 대접을 받긴 처음이었다는 거예요. Он сказал то, что он побывал в многих местах, но он получал так 내가 가면 здесь. 나는 주로 대접을 해주는 편이었는데 그분들이 다 대접해서 너무 미안해가지고 이제 한국에 오면 내가 이 왼수는 꼭 갚겠다 이러고 왔다는 거예요. И они так хорошо встречали там пасторов, то что этот пастор сказал, когда они приедут сюда, он будет их кормить. 그러면서 이제 한마디 더 하더라고요. 마흐바흐 타고 다니는데 그거 별거 아니더만 그러더라고요. И он еще сказал, он даже был в дорогой машине. 저는 아르메니아가 선교할 때마다 늘 그분이 마흐바흐 가지고 가서 늘 픽업하고 다니니까 그렇죠. 뭐 도로가 안 좋아서 그런가 우리나라에서 제 차가 훨씬 나은 것 같아요. 내가 그랬어요. И мы начали говорить об этом. 여러분, 우리를 하나님은 높은 곳으로 다니게 하시네요. И нас Бог будет возведет на высоты. 저는 이 하박국서에서 가장 제 인생 가슴에 와닿는 말씀이 있었어요. И было слово, которое для меня было особенным. 이 판에 내 말을 새기고 달려가면서도 보게 하라. Написать это, и чтобы даже видеть, когда бегать. 비록 더딜지라도 기다리라. 지체지지 않고 다 응하리라. Даже если замедлиться, жди. 그러면서 구원의 하나님으로 기뻐하라는 거예요. И говорится радоваться в спасении Господа. 오늘 이 축복이 확인되는 귀한 날 되기를 주의 이름으로 И 축원합니다. мне Господь желает, чтобы сегодня стало днем, чтобы вы проверили. это 그러면서 마지막에 이런 성구가 있어요. И последним есть такое слово. 이 노래는 지휘하는 사람을 위하여 내 수금에 맞춘 것이니라. 이렇게 나와요. Говорится, я услышал и вострепетала внутренность моя. 이게 뭔지 아세요? Что это значит? 이거를 찬송가로 만들어서 매일 불렀다는 거예요. Говорится, сделали как гимн и каждый день восхваляли. 여러분, 이걸 노래로 만들어서 내 수금에 맞춰 계속 노래를 불렀다는 거예요. И говорится, сделали как гимн и каждый день восхваляли. 이번 한 주간 여러분 계속 노래를 부르시기 바랍니다. И желаю, чтобы вы на этой неделе всегда восхваляли. 무화과 나무가 무성치 아니하고 포도나무가 열매가 없으며 감람나무에 소출이 없고 밭에 먹을 것이 없으며 우리의 양의 외양간에 소가 없을지 나는 여호와로 기뻐하리로다. Говорится, даже если никаких плодов и ничего поесть не будет, я буду восхвалять Господа. 여러분 인생이 어떻게 달라지는지를 한번 체험하기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы посмотрели, как ваша жизнь изменится. 이걸 알았던 바울이 이렇게 고백한 겁니다. И человек, который знал, Павел сказал так, 데살로니가전서 5장 16절로 19절에서 от фессалоникийцам, 항상 기뻐하라. всегда радуйтесь 쉬지 않고 기도하라. и непрестанно молитесь 범사에 감사하라. и благодарите во всем. 이는 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라. И говорится, это Божье значение. 여러분 기뻐하고 기도하고 감사하는 것은요. 이건 성도의 당연한 삶의 색깔이어야 되는 거죠. Это должно быть нашим цветом верующего образа жизни. 우리 옆에 성도님들한테 함께 인사합시다. Давайте поздороваемся. 이번 한 주간에는 오직 기쁨과 기도와 감사만 누립시다. Давайте на этой неделе будем всегда благодарить. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 우리 사랑하는 성도님들을 오늘 하박국의 고백처럼 이 믿음 언약 붙잡고 승리하는 주인공이 되게 하옵소서. Дай нам, чтобы как исповедь Аввакума мы сегодня наслаждались. 예수 그리스도 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молим.